Komunidade Ahun Becora husu governu atu konstrui moru protesaun iha mota Kamea Raihun, hodi proteje komunidade nia hela-fatin. Tinan barak ona mota iha aldeia Ahun, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, sempre fó ameasa ba komunidade hela besik iha mota ibun, tanba mota refere la iha moru protesaun. Tanba ne'e komunidade iha área refere husu governu atu konstrui ponte no moru protesaun iha mota refere, nune'e bele proteje komunidade nia hela-fatin, bainhira mota tun ho volume boot. Halo netik penahan ida hanesan kraik ne'e mós di'ak, tanba penahan agora iha kraik ne'e iha, maibé ami-nian ne'e mak la iha. Ne'ebé ami husu ba governu para tau matan netik ba bronjong, halo netik bronjong ida ka, ou penahan ida para te sei di'ak, maibé iha tempu udan ami sente araska tanba ami atu hakat mota ne'e araska loos tanba Iha tau bronjong ruma ou halo ponte ruma ba atu nune'e ami bele, udan ami bele asesu ba mai be. Tun mai ne'e, hanesan mout core ne'e, ne'e liu la di'ak ne'e. Ami hanesan eskola oan sira, estudante oan sira ne'e. Ne'e mout core da, sira eskola kraik, eskola bidau ne'e, ne'e sira liu la di'ak. Lalu sira liu sai tiha ba merkadu nian ne'e, tun fali sa'e fali mai be ponte nian ne'e, iha be bidau nian ne'e. Ne'e mak liu. Hanesan sira ho motór, hanesan be transporte sira ne'e, lalu mak liu kona bidau ne'e, sa'e fali mai. Kuandu udan dala rua, dala tolu tan, ida-ne'e bele tun hotu. Ne'ebé bele karik, Estadu bele tau matan ba atu halo hotu ida-ne'e hotu. Tun mai ida-ne'e ami mak uma sa'e ba tun mai ne'e. Xefe aldeia Ahun esklarese, iha fulan hirak liubá, parte tékniku husi Obras Públikas tun ona hodi halo survei ba mota refere. Membru Obras Públikas ne'e mós mai haree ona. Ida-ne'e, misalnya mak sai ponte, la ponte ne'e ita hein rona husi Ministériu Obras. Sa, ita mós sa, aun dara atu lalu atu dehan halo duni. Hanesan ne'e tembok penahan ne'e presiza duni para atu asegura komunidade sira. Aldeia Ahun iha uma-kain hamutuk 500, ho totál populasaun 1.900 resin. Ekipa kobertura, GMN.